Assalamu alaikum guys, loro duniyar kone kone ze duniyar mozulum Rohingya maa boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Yián ti dase mani ek mac ani goiye, añárar hodún Rohingya bái ókkol dase mani Malaysiar parliamentor maze mataiyóre tarár dase mani kessú hotábattá fusár goijje, koumor hálot. Tóile dase mani ziba dase mani Sri Kembangan Puchung ngor Rofik buli hoó. Rofik Khairul Bocor, bafor nam dase mani Khairul Bocor, Fattór Kilar añárar dase bái iba. Toi fura thaim foijjonto dase mani koumolla iba ham gorédde ere bútore. Iba táke de Sri Kembangan. Nam dase mani Rofik, bafor nam Khairul Bocor. Tóile híbaye Malaysiar dase mani parliamentor maze dase mani ze hotágin Rohingyar babute hoiye. Tará hoónor baade aigiyé goi, lekin añára video matai, añára video tuliyóre añára fusár goijjí, Malaysiattú añára furan furan bái inde fusár goijjí de, tuáñra parliamentot gila, tuáñra parliamentor maze ki ki hoiyó, lekin tará añáráre buzáiye. Añára endilla, endilla, endilla hoiyé, endilla buzáiye añáráre. Te lekin añára buzí faijjí, tará hoiyé de yián dase mani buzí faijjí, tará parliamentot giyé de yián hoi fari. Lekin tará añáráre ziyán buzáiye yián sóiyi né no sóiyi, koumor dase mani dukko sukkor hotá gobormenore buzáiye no buzáiye yián añára hono huni fari. Buzíla to? Tóile dase mani 19 tarikor maze, 11 mac 19 tarik. Dase mani Malaysiar febaror maze niyoille de kiyán hoile, febar yián añí yián ti di tuáñra beggúne mola hotá zano de tará fori fariba. Tóile mola hotár maze, febaror maze yián leikké de, Malaysiar febaror maze, Birita Harianor maze leikké de, newspaperor maze. Hóde ziba dase mani Sri Kembanganor dase mani Rofik, Sri Kembanganor Rofik asé eriya. Puchungor Rofik hoile beggúne sine. Tóile dase mani bafor nam Khairul Bocor. Tóile ibar torfóttu dase mani ibaye zanaiye de. Rohingya ókkol dase mani ibaye hoiye de, gobormenore hoiye de, ibaye hoiye de kiyán hoile parliamentor maze in fek gore febar yián leikkiya. Ek lomboror maze Rohingya ókkol dase mani card asé, card nai. Hospital gile mottor dase mani añárattú beci foicá ókkol charge gore. Tóile añárattú dase mani añára duk donga gori hái. Añára dase mani hédun foicá hontí baiyar goijjum. Ekkán. Baade ar UNHCR ye añáráre modot no gore. Uggwá Rohingya ye fua biyar. Forecor zaile mottor hospitalor maze 2000 tiya, 3000 tiya baiyar gora fore. Baade daftar gore de. UN or card tók no tók. Bacca biyai niyoli baccar maze 7000, 10,000, 8000 baiyar gora fore. Ebe pani renda renda amar limaribo baiyar gora fore. Hone, Puchungor Rofike gobormenore hoiye de, ekkán. Dui lomboror maze añárar hodún guri gara fuzzi ókkol, Malaysiar maze dhoóñror, tarare añára, elom ogore añára dase mani fore no farir. Hé. Baade dase mani, ar dase mani añára zettáran fari ettáran. Añára nize baze guri, sekkedar dase mani modorasa wagera guri ore añára fuaindore añára nize baze cíkair. Tóile tuáñra gobormentor torfóttun dase mani añárar uzuk kana guri onora firi so. Añára hodún hondilla Malaysia así, lekin refugee card dóri ore, lekin añárar uore hodún hondilla musibot ókkol aiyér de yián. Tóile dase mani ar añárar hodún beci Malaysiar maze añárar Rohingya mozulum maa boinain ókkol Malaysiar ziyolor maze asé. Honó keda document tará dase mani tuáñra golai zo, aijja gura bosór bosór giyé, 4-5 bosór, 6 bosór giyé goi. Tarár honó keda hotá nai. Tóile ze hotágin tuli dóijje, ziba Mister Rofik bái, Puchungor, Sri Kembanganor, añára Rohingyar uggwá community. Alhamdulillah bái, alhamdulillah, onor hañsé cúkuriya. One Malaysiar gobormenore zanaiyó de hotá iín, Malaysiar gobormenottu ya febaror maze diye. Toi incállah koumolla ya ki sár miti ya gorór, incállah sár miti aró goriba buli, incállah erida gori. Zedún Malaysiar maze añárar Rohingya murubbi ókkol asó, onora deri óiye de bái en ókkol, beggúne koumolla kessú bála solution aníballa onora kucíc goró. Toi dase mani ar keda hotá de ki? Zin zin ibáye maiggé, hamor babute, folanar babute, dosonar babute, beggún ibáye ítara buzáiye de asé, oke? Tóile ya Malaysiar gobormentottú niyalai diyé de kiyán hoilé, ibár febar yián niyóile de 19 tarikot. Baade ar uggwá de Malaysiar gobormentottú, Malaysiar zibá prodhan montri dui lombor asé ibá loi, baade asé mani Malaysiar immigrationor boro asé de ibá loi, hoiyé de kiyán hoilé, nuwa bosór golibo de ibár ek macor maze zedún refugee ókkol asé Malaysiar maze, beggúnore añára register goijjum. Tóile bái en ókkol, beggúne dua goró, honó keda bála solution añáralla aiyé fán, honó keda document wagera añárar zedún mozulum Rohingya maa boinain Malaysiar maze card nai, ar ziyolot asé, taráre honó keda document wagera di baade Malaysiar gobormente eri de fán, rehái gore fán, onora beggúne dua goró. Ar dase mani fañs ottó nomazor maze dua goró, zibá Puchungor, Sri Kembanganor Rofik bái buli hoó, ibálla yó dua goró. Tuáñralla buli, tuáñra dukkó cúkor hotókkol Ruáingar, hotókkol goórmentoré nizaiyóre hoiyé dé, zaiyóre hoiyé dé, híyanor mazé añára beggúne Rofik bái tuáñre cúkuriya. Assalamu alaikum. Toi ar ekkán hotá de kiyán hoilé, ziín de asé mani Sirikkambangan Pucung. Pucung ar ile erahar mazé manúic ókkol onorá asó. Toi onorár héçe de asé mani yíanti hokkán de asé mani bodhila hóra hóra kes óiye, baiyóre baiye maramari, dóradóri, suri maramari, uikká uikká. Toi incálla báiyain ókkol, hoijja fosá nodibá. Kiyólla tuáñralla, tuáñrar murubbi ókkole de asé mani bála bála, de asé mani tuáñralla solution ókkol, bála bála faida ókkol aníbolla kucíc gorér onorálla. Toi onorá yó Malaysiar goórmente, Malaysiar pablike fosón goré de endilla ham ókkol goró, hoijja fosá nogoijjó. No, assalamu alaikum. Yían añár torfóttu aros.